Ngotsumona mambo ngotsuna mana. Auje. Wallahi l'azim. Fundi, na ravase rende zatru. Iyo nde ya raru, haini mwanadamu. Iyo nde ya raru, haini mwanadamu ikao ngwandzo ye imani yendjeze ya tawembi, djirongozele kalima ilo. Numéro 4, udjirongoze roho, ile imani yaho yendjeze, ili utawe madhambi, utawe wasu, ye numéro 4, djirongoze mkana baraka. Ye numéro 4 ndayipvi bo fundi, ngamdjo oharimwa ye numéro 4. Fundi, tsami ngamdjo, tsiko harimwa ye ya raru. Ngamdjo oharimwa ye numéro 4. Ye numéro 4 ndayipvi, iza aradta. Numéro 4 fundi beza wende mkana baraka. Eka ngo wandzo e numéro 4, amma rabia. E numéro 4 djiuzise. Eka ngwandzo ufanye mbi na madhambi, uzise roho. Uka, eka malakul mauti hadja ngwandzo arenge roho wakati ufanyao ze mbi zila, utsikubali. Fundi, utsikubali malakul mauti arenge roho. Uzise roho, ngwandzo wende wafanye mbi. Ndo wavundze duka la wandru uhibe. Ndo wandje dahoni mwa wandru uvundze uhibe. Ngwandzo wende wanwe mvinyo. Ngwandzo wende wavure bange. Ngwandzo wende waaswi. Ngwandzo udeye mndru. Ngwandzo ukaliye mndru. Ye numéro 4 urongoze roho, ambiye roho waho kana. Eka malakul mauti hadja ngurenge roho wakati ufanyao ze ndrongo izo, utsikubali. Ze barindi, hauka we hifanizo, apvo ngodjo fa kafiri. Je, apvo uhisa nayi. Ze barindi, wako mtrume nde yazamba, haina mndru udjo fa harimwa ndrongo, izo ndizo yadjo udjuha nizo kaburi. Eka hufuna ndjema, apvo uhisa ndro. Eka hufuna dhambi, apvo ngotso fa nizo. Yewa, mtrume nde hamba, hamba لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. Eka mndru ngufanyo zina, ye imani ye utolwa piya ho rohoni. Bo fundi ye utolwa ho zungoni. Yazamba mtrume, ye imani ye utsotolwa hatso kote. Eka usa utimiziye zina, ye imani ngeredjeziwao sha ipvunguza. Iredjezo zungoni sha ipvunguza. Eka ngo hibo mba hindru, ye imani yaho ngetolwa piya hantso akoto wakati uhiba we mba hindru. Eka husa uhibi wendzao, ye imani, husa uhibi utimizi, ye imani iredjee. Sha ngepvunguza umbapvi, bo wafanyale dhambi lile. Eka ngono mvinyo, ye imani yaho yo utolwa piya ihantso akote. Yazamba ndo, mtrume nde yazamba. لا يشرب. Eka ngono mvinyo, ngetsungo djuswa imani kamili. Ngetsungo djuswa piya ihantso akote. Halafu ze barindi, eka husa utimiza mvinyo, ye imani iredjezwa ho zungoni sha ipvunguza, hele dhambi lila wafanya. Yapvo, eka hufuna zila mbi zila, ho zungoni yaho kutsina tamba imani. Je, apvo ngasi. Apvo fini, apvo mwiso mwi jahannam. Bari, hauka mndru kana mba imani mbapvi ho zungoni, au mbapvi titi, mndru adambilwa ka hakana mba imani ngondo mbepvoni ya sami. Sha, eka hundri hana zila mbi ngozifanya hufu pvala, apvo c'est fini. Eka hufune ze pvale imani sa itolwa ngiyo akote. Nde mana mtrume amba kana haina mndru yafa harimwa ndrongo, ngudjo djuha nizo kaburi. Haizo, yapvo bo mwanadamu. Eka hufa harimwa swala imani ngiyo pvale. Hufa harimwa dhambi, mathalan, hundri harimwa zina. Bo fundi hundri harimwa zina. Wallahi ngamwesheleye. Ntsudjo ndebe ulu yapvo wesheleye, udjo nsamihi. Fundi beza haraka tsama mdjo, ntsudjo ndebe ulu yapvo wesheleye. Rikana muhadhwara. Ambo fundi beza wende haraka, udjo harimwa ze puwe ndraru zila zabaki zila haraka, amtsama mdjo. Rikana muhadhwara Moroni. Opvwajao. Ye masihu ya ho usiku wa Arafa. Bo fundi, nde masihu ya ho usiku wa Arafa. Nde le banda la Arafa. Usiku wa ndrolo harimwa shiwandza sha Arafa. Ye dunia nde mihaji wontsi piya. Nde usiku wa Arafa. Wandru wasamihilwa ye madhambi. Ngasi pvala ngaritowa muhadhwara opvwajao. Pvala Place d'Indépendance tsika utowa muhadhwara wo. Ridja riparwe masihu yao. Rere waze habari. Uka, nambeze bahula Caltex. Bo fundi ngamwesheleye, ntsudjo ndebe wesheleye. Riparwa kana mbeze baba la Caltex. Ngapvo nyumba yandja mndro karibu na hula Caltex hula. Na apvo indja mndro, waka motro mwanamshe jeune yapvo, halewe, haka ufanya zina, hafu yapvo direct, ye masihu yahe Arafa, harimwa zina na ulevi. Imagine, mwiso mwitsu bo fundi. Bo fundi, wallahi l'azim. Ntsudjo ndebe weshe, ridja riparwa ngasi pvala rambilwa. Bo fundi nambeze, na pvala wandru wadjazo wadjao pvala Place d'Indépendance. Yeza djiri ndri, wandja mndro hula. Yeza djiri ndri, motro mwanamshe jeune, halewe, haka pvala niye na mndru, waka ufanya zina walewe, wahantsi ya tsidje bougie, na pvala wano mvinyo, waka ufanya zina, harimwa pvala, ye bougie baki, wahafiliha no ulevi ne zina, ye bougie irenge le godoro, irenge le pvala, wafu yapvo. Imagine, mndru yafe masihu ya Arafa. Yaundri harimwa mvinyo. yaundriha harimwa mvinyo, yaundriha harimwa zina. Mngu narinike mwiso mwema. Haizo, nde mana pvokawa ili nendeleye, ye numéro 4, ili udjirongoze roho yaho bo mwanama, udjirongoze nafsi yahaho, ndo ukana, eka ngwandzo ufanye madhambi, ufanye mbi, ehe, mndru utrende hadjuzise roho ka, roho, ngofanyo zambi zinu. Yeka malakul mauti hadja ngwandzo arenge roho, utsikubali. Ye roho ngedjo amba, ye ntsikubali djo pvoko izo ndeze amri za Mnyezi Mungu. Malakul mauti ndo pvedjo ka udjo ambe ngu wanu na malakul mauti, wakati urongoze roho, yeta wale dhambi linu. Itsidjo undriha pvanu ye mauti sa idja. Malakul mauti hadjo renge roho nele dhambi linu, uhisa naye. Basi Allah ngwendo djunda wandiso trawe madhambi. Ouf, c'est vrai. Utsodjiparisa wandiso trawe madhambi. Eka urongoze roho yaho, le kalima ilo la neilo. Uka, pvanu ngofanyo zina. Neka hufu pvanu. Yawe imani kutsina hata isa itolwa. Raka djaradjeziwa, idje pvunguziwa. Sha isa itolwa. Wefa pvanu apvo basi. Kayiri, utrawe. Shele malakul mauti, tsudjo ka pvanu hubakisha, ngodjo ka ufa pva, hadjo djarenge roho pvo ufanyo zina zinu. Udjo fa nayi. Una we mvinyo yinu. Kutsudjo ka pvanu wakati wa hudja. Trawe le, shele malakul mauti ba kutsudjuwa. Ngodjo mziya, tsina ushinda ni mziye. Ye trawa. Ba kutsudjuwa, utsudja ba hudjo, uhundri harimwa mvinyo iyo, hadzuba renge roho, uhisa nayi. Basi eka urongoze roho yaho le kalima ilo. Basi ngamwone imani yaho ngedjo hendjeza, ngodjo wandiso trawa madhambi. Numéro 5, ili nidjo harimwa ye point ya pvili. Shele ba za minuti ngazendao, na sasa bakisha dakika ntsashi. Numéro 5. Fundi beza, tsama mdjo. Numéro 5. Rongoze roho yaho. Ye 5 ndairi, eka ntsihu ya kiyama idja. Pvo bangweni kiyama, ntsihu ya kiyama idja. Eka ntsihu ya kiyama idja. E madhambi yahaho ne zembi wafanya. Hudja hubaliwa ngondo mroni. Utsikubali hwende mroni. Rongoze roho yaho, roho, zembi ufanya wo zinu. Ngodjo enda walipvwa zo. Ewe ngodjo lipvwa izo watuma. Eka wala muhogo ngodjo tuma muhogo. Wala friapa ngodjo tuma friapa. Ye roho, ye ntsihu ya kiyama eka udja huroho, roho hubaliwa he zembi wafanya. Mnyezi Mungu hamba harimwa Kur'ani, "خذوه فغلوه." Hurengwa hutrilwa ze sheni hunu ntsingoni. Ye mindru irengwa itrilwa harimwa ze ntsingo. Hutrilwa na sheni za mndro hanywani. Zipvire ho mbani zidzubu harimwa wazi. Ye malaika wahurohora. Utsikubali. Zembi izo. Eka hwambilwa uka natrilwa ya rohorwa, utsikubali. Eka hamba, ya mdjo kofanyadje hosoni mwa Mungu, tsina udjuwa nifanye ndrongo ntsina amri. Rongoze roho ambe, ye rantsi zembi izo. Ba yalima muhogo, yetsolipvwa muhogo. Ya wala ndrovi, yetsolipvwa ndrovi. Utsimbe kufuru, hulindi wende wandje mbepvoni. Utsikena madhambi, hulindi undje mbepvoni, ba iho mndru ufanya ndjema. Yewa, rongoze roho, roho. Eka ngotsimbo kufuru, ngodjo enda lipvwa kufuru. Eka ngotsimbo mbi, ngodjo enda lipvwa mbi ho. Eka ufanya ndjema, ngodjo lipvwa ndjema. Rongoze roho yaho iyo. Eka ngwandzo ufanye mbi, tsodjirongoza uka, tsa uzini ufanya ngodjo kenda walipvwa. Basi, ze ndrongo ntsanu izo. Ili nidjo harimwa ze minuti nipveze niwaswili, ba tsibakisha na 5 minutes basi nde zabaki. Eka hurongoza e nafsi yahaho, ze ndrongo ntsanu izo, basi ngodjo one imani yaho yandiso ndjeza. Ngodjo djihundra hwandiso trawa zembi, ngodjo djihundra hwandiso trawa madhambi. Mwanama Islamu, triye niya udo rongoze roho yaho ze ndrongo ntsanu izo. Triye niya udo irongoza. Ngamdjo harimwa e point ya pvili, ba ze point ngizo ze mbili zo ngazidjo enda haraka. Ngamdjo harimwa e point ya pvili, ika ukena urenga dakika zindji, nidjo harimwa ze point mbili za mwiso, djo kaenda vite fait. Fundi, GM spécial utriniye ze ndrongo ntsanu izo, utriye niya, udo djirongoza mbapvi. Uka pvanu Mngu nguniko mariziki, tsi ndjema udo maasi. Pvanu Mngu ngu ndiya umba pvahanu ulala uyapvo, tsi ndjema udo lala harimwa pvahanu Mngu yahumbiya udo maasi. Pvanu kutsudjuwa ngodjo kofa saa ngapvi, utsihundri henele dhambi lila ye malakul mauti arenge roho, ngodjo lipvwa izo utumao, utsitsuendelea na ufanya nayi, udjo amba ngwandzo undje mbepvoni, nawe ngotsotsimba kufuru. Yaani, haina mndru triya GM spécial ze ndrongo ntsanu izo. Uzirenge bo mdzadze, bo mbaba, bo shababi, udo djirongoze roho yaho, ili imani yaho yendjeze, udjihundre hwandiso trawa zembi hambapvi, hambapvi. Ngamdjo harimwa ye point ya pvili, kaina urenga wakati mwindji. Fundi, nde point ya pvili, kaina urenga wakati mwindji. Ye point ya pvili ndayi. Eka ngwandzo unalifu saada, uhundre ze baraka zahe Ramadhani. Ne après yahe Ramadhani, renge aya yinu basi, udjite ho itswani. Fundi beza, tsama mdja mbezi. Renge aya Kur'ani. Ngendjo harimwa ze point, eka tsiroha pvanu, Ngamdjodja ye point, eza djiri Ndzuwani, na Mwali, na Maore, ngamdjodja ze point izo, eka sa tsiro hapvanu. Awe ze point mbili izo, izo tsanganya pvwadzima, inshallah. Ngamdjo timizi pvanu ndje harimwa eza djiri ho Maore na Mwali, na izo pia ndje. Nrenge aya ndayipvi bo fundi. Aya ilo harimwa عبس وتولى. Haina mdru lapvo udjuwe sura iyo ngudjo ntina commentaire, kabu funga mdjuwe sura iyo. Aya tsa inu yambilwa ukana, Mwenyezi Mungu hamba ukana, فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق. يخرج من بين الصلب والترائب. Ye aya ndayipvi, قتل الإنسان ما أكفره. Renge aya yote hotswa. Heni udjuwe sura iyo ngudjo nambiya uka ngudjuwe sura. عبس وتولى. Ye aya Mwenyezi Mungu hamba ukana, قتل الإنسان ما أكفره. Halaaniwa mwanadamu ukufuru Mwenyezi Mungu. Epvanu ngo kufuru Mungu za habari. قتل yani halaaniwa. Tsi ndo ka haulwa halaaniwa. Ye mdru kufuru tswandza fanya ndjema sha madhambi marufu. Mwenyezi Mungu hamba قتل halaaniwa. ما أكفره. Esha tsongeza ukufuru wa Mungu tswandza wabudiye Mungu ende. من أي شيء خلقه. Epvanu huumbwa hamba hindru hindri. Hata udjoka udjitakabari. من نطفة خلقه فقدره. Mwenyezi Mungu hahumbu ha mnatonye wa madji. Ya roha ho dingoni ha mbaba haho. E mnatonye wa madji wo. Hadja hawasulu harimwa waze mbaba ho iroha, indjia ho mbani ha mdzadze haho. Mdzadze haho haroha mnamba hindru pvanu, ho ntsini pvanu harimwa she ifuba pvandjao. Iroha pvanu, idja itsanganyiha na pvala huzalwa. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. Mungu hausikiniya mdzadze haho. Hausikiniya, habuwa ye ndziya huzalwa. Bofu, habuwa ye ndziya huzalwa. Eka urenge ze aya zinu basi za عبس. Ndeze aya zinu, utsozitsaha hetswani. Ndjaunika sura nkuu, djambe sura yo mi ntsuidjuwa. Tsorenga ze aya zinu zilo harumwa عبس. قتل الإنسان, udjirongoze basi. Uka pvanu kweli. Epvanu ngamkufuru Mungu za habari. Epvanu ntsufanya ndjema za habari. Epvanu ngamina roho mbi za habari. Epvanu ngamdeye wandru za habari. Epvanu ntsuswali za habari. Epvanu ntsusoma Kur'ani za habari. Epvanu ntsufanya ndjema za habari. Juzi, ndema pviya. Epvanu tsiumbwa hindri, من أي شيء خلقه. Epvanu huumbwa hindri, hata udjitakabari, epvanu wendo. Huumbwa ha mna madji wa mani. Fundi, djirongoze aya yo basi. Bofu pveza haraka, tsamba mbezo. Mnatonye wa madji. Hafanya, handjia ho mbani mdzadze. Eza dunga 40 jours, ngatsungoka madji basi. 40 jours, ibadili ha irende ha damu. Mna ipvandre wa damu ho mbani ha mdzadze. 40 jours après, irende ha nyama. Après, yitilwa mihono na, nde nyama ile ipvandre sha nyama, Mungu haitiya mihono na ziba, haitiya na matso. Da, ndo gidzani hule. Ipvandre sha nyama. Imagine, kutsudjuzisa. Bofu, e uparo na docteur, ulekezo dzitso, dzitso. Mpaka ya une, mpaka pvake mwenje. Eka umwenje urengwa ho lapitali, apvo yo hadisisa. Uparo sha mdru fanya opération, matso mwenje. Mnuziso, paroshiya, nda paroshiya. Wo docteur wandzo alekeze dzitso. Wo docteur wandzo alekeze shishiya. Ze mendje zo huni wakati ziuka ziziwa. Na madocteur na fidjo. Ani uziso unambi mkana baraka. Mnyezi Mungu ipvandre sha nyama ho mbani mwa mdzadze. Harimwa gidza. Shidza. Dahu magidza mararu. Mungu hamba في ظلمات ثلاث. Trois noirs. Magidza mararu. Ndele gidza lahe mba ya mdzadze haho. Nele gidza lahe damu yahe ze règles iko uzingiza ye mwana. Ewa, ye ze règles zo uheya pvo dju. Eka mdzadze hasa renge grossesse. Mnyezi Mungu ye uamrisha ze règles ziheye. Bofu, wo Mungu nde ufanyile bo mdzadze, bo mbaba, bo mwana. Mungu ye uamrisha ze règles ziheye. Mwanamshe ulo na grossesse, uroho règles, wo nge mwade. Bofu, hayini mwanamshe ulo na grossesse, eka ze règles ngazirohao, wo nge mwade. Wo nge mwade. Hauka Mungu ye uheze damu. Sababu ndi ila spécial. E damu ila Mungu nguhezo ze damu za règles zile. Hayiwanyisa trois parties. Bofu, nde damu ila widharau ila. Ila nde santé ya mwanamshe damu ila. Mungu ngurengo e damu ila, ho mbani mwa mdzadze haho. Hayipartage trois fois. Ye partie ya ndzima, nguihezo ho mabeleni ha mdzadze. Irende, yaikausedziwa. Ye mabele ya zimbi, ya zimbi, ya zimbi, yaikausedziwa. Yewa, ila nde damu ila règles ila. Mungu nguikausodziwa, udje uhamwe ka mdzadze hazaya. Udje uhamwe, e damu ila. Ewa, le dziwa la ufikira lahu, la nde damu ya règles ila. Le dziwa la udjoka uhamwe, la nde damu ya règles, Mungu nguikauso. Hayihezo mabeleni ha mdzadze. Ye partie numéro 2. Ehe, Mnyezi Mungu ngurengo ye partie numéro 2, hayifanya mba hindru hama sachet. Yipvihiza ye place yahe mwana, ye col yahe mwana liyo. Yipvihiza. Eka mdru azalwa pvo djupvo ukamba hindru hama yaka upasulwa, ye mwana ye uroha na damu. Udona, eka mwana azalwa, ye uka na damu pvo dju, hauka hatrilwa sachet. Hama sachet, ye sachet yo izingiza, ye sachet ile nde damu ila, ila nde ze règles za mdzadze. Zifanyiwa sachet blindé. Zifanyiwa sachet ya blindé. Dje, izingize le place mwana aliyo pvo hari pvale. Esheleka mdzadze hau, ye mwana tsikoze. Ah, eka mdzadze haremwa nkode, ye mwana tsikoze. Hatrilwa harumwa sécurité. Iyo gidza la pvili ilo. Le gidza la raru, ndo ntsini hula pvo hari harumwa ekoli uyo mwana aliyo, pvale pvo hari pvale. Ndo ndani hula, yo magidza mararu bo mze. Nde mba, ne iyo, no ndani hula. Mdru ngo ndani hula. Nambiye wishe mkana baraka. Mnyezi Mungu uhifadhwi ho mbani hula. Mezi 9, 9 mois. Haunika matso harimwa gidza. Nambiye, ye matso yadja normal. Harimwa gidza watso mwendje. Renga ze aya zinu udjirongoze bo mdzadze bo mbaba. Bo mwanama bo shababi djirongoze ze aya zinu. Mungu haunika matso yadja normal. Harimwa gidza kapvatsi mwendje. Ho gidzani hula. Mungu kadja renge matso hakaza bo mba dju, ye mbuwa kedjadja la contraire, omhono kaudjadja hundrwa, sha omhono udjo pvahanu hapvo, ye mindru idja normal, ye mba idjo pvahanu hapvo. Ho marumboni, hakaze marumbo ye namna hayo, ne mbumbu, ne namna marumbo yala hayakaze namna, harimwa gidza, ipvandre sha nyama, ngukazo ye marumbo yala ho mbani hule namna marumbo yaliyo hakaza djau, inu ngedjo djau, inu ngedjo towa le kodjo, inu ipvire djau. Harimwa gidza, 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 gidza. Mungu hafanyi izo piya ho mbani mdzadze haho. Haulekeze kelila. Eh? Mnyezi Mungu harudadjeliya ho mbani ha mdzadze haho. Wakati walo mdzadze haho nguono baridi, wakutsuona baridi. Mungu nguutiniyo mna joto ho mbani. Uf, ngapvo baridi hata mdzadze haho harenge couverture hapvaya, kutsuona baridi. Mungu utiniye hawa. Ngapvo joto hata mdzadze haho hatowa ye tricot, hatowa le shati, hatowa tsidjidji, nguono joto hata, wenga we ho mbani hula husasanyiwa kutsuona joto. Na pvala ngawe na roho. Ye roho isa itilwa rangu 4 mois. Bofu, husa hutilwa roho randzi 4 mois, ho mbani hula ngawe. Ngo fikiri. Kutsuona joto ho mbani hula, Mungu hautiniya climatiseur wakati wa joto. Hautiniya hawa wakati wa baridi. Ehe, hakausa ze surwa zaho ngazangaliyao ye mba. Mna mwana ngo mbani, ye kadopva uso ye mba djau. Za baridi, hauka eka udjwandza wangaliye ye mba. Hudjofa ho mbani hele vushe la mdzadze. Nde, lele vushe lahe shahula mdzadze alao. Ko mdzadze ngulo ndrovi ngulo djau, ye Mungu hafanya, ye ukause mwana, ye hangala le dingo, mengo, ye mwana ikapva uso djau ho mba, ye upva uso djau, ze sura zo pva uso le dingo, ili Mungu uhifadhwi le vushe la mdzadze, lahe shahula litsu utabisha. Wo Mungu le hufanyiliyo. Mezi 9 ho mbani hula. Haupviriliya mezi 9, ye ngolo ndapvo, ngodjo shahula uko hula, ye partie numéro 3, yahe règle ya mdzadze, nde shahula uko hula ho mbani. Numéro 1, nge hewe fanya dziwa. Numéro 2, yizingize mwana. Numéro 3, isho shahula mwana ngulo ho mbani. Sho udjadje shahula isho bo mfundi beza haraka. Ba tsibakisha na 3 minutes, sheli be maharibi ya sayadja. Fundi tsibakisha na 3 minutes, ndjo djari mwe point ya raru ya mwiso. Ndjo djari mwe point ya raru ya mwiso ntimizi. Ngodjuwe shahula uko hula, nde damu ya règle ila. Ewa, nde damu ila. Sho ubadiliwa shahula, e ngolodje, sho upvira pvo kovu dju. Ndo pvo kovu dju, ndapvo na rimwe le kovu pvanu. Ngamlodje, ngapvo fili mbili pvo kovu dju. Mwana eka nguzalwa, ye uroha na fili mbili, fili mbili pvo kovu dju. Zarikwenda runguwa djau. Tsi hamba ndele saha. Mrungo ndo nguwa djau. Shelele kovu. Fili mbili. Ye izodje, ye fili ndzima. Iyo nde ipvitsao ye shahula, ye damu ya règle ila. Mungu ngu ikauso shahula, heni sa yalamba hindru. Ye damu ila yafanyishiha ngandza irohe règle, Mungu ngutso itransformer shahula, ipviro harimwe mna fili wola, e mwana hadolisiwa ho mbani. Nge pviro pvala kovu dju e mwana ndo hula ho mbani mdzadze. Yeka mwana ngena besoin ya vitamine. Yatsidje irewe, yatsidje mwade. Ye mwana ye unika mdzadze hele vushe mbe yandzo yala improtéger ho mbani hula. Bofu, ha? Ye fili ya pvili, ye mwana nde uko respirer. Hanika mdzadze le vushe. Vushe dje? Ye mwana, yende wambo ka ngwandzo fenesi. Ye mwana, ho mbani hula liyo Mungu nde umu ordre. Hauka ye situation nge bidi ale fenesi. Ye situation yahe, hawono ka nge bidi ale vitamine ya pomme. Nge bidi ale vitamine ya pêche. Nge bidi ale vitamine ya zidjavu. Nge bidi ale vitamine ya djau. Ye mwana nguniko mdzadze hele vushe. Pvahe mdzadze andiso santé. Antsudjua ndzani le fenesi. Na pvala eka dola fenesi. She mwana nde yamnika ye goût ya le fenesi. Oke mwana ngena besoin ya fenesi ho mbani. Ewe yafanya ndo wo Mungu. Ngudjuwe santé mwana yandzao. Hamnika fili ya doni ka mdzadze hele vushe mwana yandzao. Mdzadze adjuha 4 heures du matin. Atsudjuwa andza nle clémentine, clémentine. E clémentine ngalidjoke parsanda hupvapvaha. Djuha utsahe, djuha utsahe. Na pvala kadja paro huzisa clémentine nge hoda honi ngena 5 ans. Uziso wadzadze ngwadjo hambia. Uziso wanawashe ngwadjo hambia. C'est vrai ou c'est pas vrai? Uziso wadzadze no wanawashe ngwadjo hambia. Ngudjo hambia ngamwandzo nle inu. Ngamwandzo djao, ngamwandzo maele, ngamwandzo djao. Na pvala takana kahwila. Ngudjo kudja ye clémentine idje, yale mna clémentine mdzo pvala, yambe basi. Ye kudja ndjusa wa mtowe masi unanitsa clémentine, tsi ye dzima ila c'est bon. Hauka, ola nde mwana nde yambesha ye vushe yandzao. Nde mwana, nde mnikwe mavushe mbe yandzao. Tsidjuwa andza nle djao, ola nde mwana mnike vushe. Amu, tsidjuwa andza nle djao, tsidjuwa andza djao, ola tsi nde mdrumshe. Ola tsi mdza, ola nde mwana nde mnikwe mavushe harimwa e fili ya be. Wo Mngu nde yanike mwana, ya demande zindru zidjo humfayi ho mdani hula, he santé yahahe, ya hifadhwi he 9 mois. Wo Mngu nde yafanya mtukufu, Allah subhanahu wa ta'ala. Mngu nde umnikwe mavushe kakatsutsaha. Ngwishiyo ngamwishiyo ngapvanu ko nayi. Na pvala wandru ngwishiyo ngapvanu kawondo. Ola nde mwana nde utsudjiwa ne le vushe le. Uziso. Ngapvadjo udja maele pvala. Mdzadze, mtsuishiya ndo le vushe le nuka. Ngali nuko na ya mtabihu. Ola tsi nde mdzadze, nde mwana. Katsudjiwa ne le vushe, ngwandzo mdzadze déplace. E mwana, katsudjiwa ne le vushe le mbaba. Mbaba, pvala mbaba hayi lati ya marashi. Ya mdrumshe, amtswesha ngo nuko nayi. Ngo nuko nayi zabari. Nde mwana. Le vushe kalidja mbaliya le vushe. Wafwa, le vushe kalidja mbaliya. Ye mwana ye udjuliza mdzadze izo yandzo yeshiye nizo yatsohandza, ne le vushe yandzao ne mbe ndru yandzao. Wo Mngu nde yatiye ze fili mbili izo pvoko vudju pvanu. Hahe mwana. Watukufu, ili niwaswili harimwa e puo ya mwiso ndjo uziya be magharibi ya sayadja. Niwaswili puo ya mwiso. Tsikandza nihuzise bo mdzadze, bo mbaba, mwanamshe, ngamdjo harimwa e puo ya mwiso apvaha niziye. Nimuzise, c'est vrai ou c'est pas vrai, wanashe hatru. Nyi nde mko uzaya. Nyi wadzadze hatru nde uko mzaya. Ili ndja harimwa e puo ya mwiso, ndjo uziya yapvo harimwa e puo ya mwiso, be magharibi ya sayadja iyo. Nimuzise nyi mna suala mtiti bo mkana baraka, ndjo suala harimwa e puo ya mwiso. Dayibi. Mnyezi Mungu ya uhifadhwi ho mbani ya ufanyila izo. Wadja waka uzalwa. Mnyezi Mungu hamba ثم السبيل يسره. Habuwe ndziya huzalwa. Place ntiti. Wo mhono unu kaudjadjo pvira. Mwanadamu ulo na centimètre mfukare, centimètre 7. Ohu, ouradji 5 centimètres. Ounene 2,50 centimètres. Yadjoka uroho pvahanu pvala. Mnyezi Mungu hamba ثم السبيل يسره. Ola Mungu nde tsungo buwe ndziya. Of, ola tsi docteur. Badi ngapvo wendji wenda lapitali wakandza wazaye ne koli kedjabuha. Uziswa no kwadjo hambia. Mungu nde ubuwo pvahanu ye koli ye mwana rohe. Ngodjo wendo lapitali wambe deux doigts. E place kedjabuha. Kazana, trois doigts. Mpaka Mungu habuwa. Nambiye mdru udu ngorenga mashini ye buwe ndziya ye mwana rohe. Nambiye rishi. Nambiye mdru udu ngorenga mbe mdru yeti ya buwe. Ule shabaha ngiyo deux doigts. Ngiyo trois doigts. Ngiyo cinq doigts. Ewo nde be ubuwo. Yahambo Allah. ثم السبيل يسره. ثم السبيل يسره. Yende ubuwe ndziya, hayigrandisa, grandisa ta, iwaswili 10 doigts ta. Ile mwana rohe, mwana wa kamili. Ikasa zalo, iridi yaredjeze namna yakaya. Ushi, besho mdru ngufanyo césarienne, wo Mungu nde umtowo. Dje, mwanadamu wa kamili, mrende yapasulwa pvandjao. Yengo fikiri pvwa buhadji, besho mdo mbani, besho césarienne, utsopasula pva, mwanadamu wa kamili ya roho, yengo ziredjeye namna yaka, ngo fikiri ka wa docteur. Docteur hapasu, yengo ze mana yatsupasu hayabuha, yarende hadja windri. Sha ya itsobuha hadja ifanye hama élastique. Ewo nde pviyaka ufanya mba ike hama élastique. Ewo nde pviyafanya mba ike hama élastique. Yapasua mna yondro mtiti yavure djau ike hama élastique. Yatowe mwanadamu wa kamili, iridi djiredjeze hama élastique. Ewo ndo, wo Mungu nde yafanya. Halafu, udje duniani. Apvasa kutswandza uabudiye Mnyezi Mungu. Hudja udjirende uka we mwanadamu, ngawe na nvuu, ngawe na mali, ngawe dja. Ewe ndo. Bofu, ewe ndo bo mwanadamu, we ndo. We ndo, he ulanda, he udjadje. Waislamu, ngamdjo harimwa e puo ya mwiso. Mdjo unisamihi ba ze miniti zende zindji, ngamdjo harimwa e puo ya mwiso. Mnyezi Mungu arinike za kheri. Mnyezi Mungu arinike za baraka. Mnyezi Mungu arinike maesha mema na unono. Ngamdjo harimwa e puo ya mwiso, ridjo kauziya pvanu apvasa. Sha hakika, mwanadamu eka urenge ze aya zinu zilo harimwa e Amma, hudjirongoza, e ukadje ho mbani, e uhifadhi wadje, e urohadje, hata pvaha udjiwona uka kutswandza uabudiye Mungu, kutswandza ushukuriye Mungu, kutswandza ushukuriye yahuumba, kutswandza usaidiye masikini, wala irewe, wala msihiri, wala mata, kutswandza ufanye mba ndjema, sha udjiwono ka pvanu we mndru, djirongoze ze aya izo. Ili uhundre utukufu wahe Ramadhani. Neke Ramadhani ihisa, renga ze aya izo uzitriye hwetswani haho. Udjirongoze bo mwanadamu udjuwe, e ulanda, e ngawenda, e ngwendonda. Watukufu wa Islamu, e pvo ya mwiso. Mwenyezi Mungu arinike za kheri, ngamdjo harimwa e pvo ya mwiso. Raha nidjadjeza Maore, mana wakati usa uhisa. Tsibakisha na 3 minutes basi. Ngambiro vite fait ndje ya Maore.